I chciałbym tutaj w tej chwili taki wierszyk powiedzieć, który no kiedyś napisałem, strasznie dawno temu, nie pamiętam. A to jest tylko fragment tego wiersza. Wyczuwam Cię w powietrzu i w smaku wina. W graniu muzyki Cię słyszę. Ja myślę tylko o Tobie, jedyna. Wiersz sam mi się pisze. Wyczuwam Cię na ulicy i w autobusie, przy stole na tapczanie i sam siebie długo przekonywać muszę, żeś nierealna, że to tylko wyczuwanie. Lecz ukaż się wreszcie, zmaterializuj, daj znak, że to ty właśnie jesteś obok mnie. Zamotaj i z obrami naszego miłosnego niżu niech wezmę cię prawdziwą w ramiona me. Pochłonę twoje włosy, usta, oczy i zanim uśmiech twój serce me zamroczy, załkam, że wyczuwam cię. Przyjdź, bo dotychczas śnię. A teraz chciałbym już tak, nawiązując do tego małżeństwa, który Marek tutaj jako proboszcz wygłosił sentencję, to zwrócić się właśnie do żony, tak jak każdy z was by chciałby się zwrócić. Kocham cię. Nie w wierszu czy w piosence. Kocham cię. Naprawdę. Całym sercem. Kocham cię, bo urodziłaś mi córki. Kocham cię za naszych sprzeczek powtórki. Kocham cię za tę twoją piękną buzię. Kocham cię i chciałbym słać ci róże i mówić ci, jak móc najdłużej, że kocham cię. Bo jesteś moją żoną i przez to przeznaczoną w bogiń grono. A jeśli to grono zawęzić do moich serca głębi, to niech wybaczą bogi, boginią jesteś bogiń. Trwaj mi, kochana, trwaj mi wieczorem i z rana, bądź napędem mej duszy, mocą, co zdoła skruszyć wszelkie przeszkody, żeby ody do miłości naszej zabrzmiały w pełnej krasie. No i z pewnością da się obronić tezy owych ud, głoszących naszych uczuć cud, że my bez żadnej ściemy się potrzebujemy. Jesieni przyszedł czas. Nie mój, nie twój, lecz nasz. Kiedy nasz czas jest eks, teraz w nas wkroczy seks naszego ducha. No i spróbujmy słuchać siebie, by się odnaleźć w niebie. A co tam jeszcze w nas drzemie? A, coś tam jeszcze puka, puka. A jako z tego nauka, a tako ze, że zdaje się, że nie wytrzymam dłużej. Kocham cię. Rozpętać nową burzę. Chcę.